Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. DPRD Banjarmasin akan melakukan penyesuaian anggaran terkait adanya Instruksi Presiden Republik Indonesia Nomor 1 Tahun 2025. Penyesuaian efisiensi ini telah dilakukan Badan Anggaran DPRD Banjarmasin bersama tim anggaran pemerintah Kota Banjarmasin dalam penyusunan APBD 2025. Program efisiensi ini jua sangatlah bagus lantaran duit tersebut kada hilang, tapi digeser keperluannya ke program nang lain. DPRD Banjarmasin akan melakukan penyesuaian anggaran terkait dengan adanya Instruksi Presiden Republik Indonesia Nomor 1 Tahun 2025. Penyesuaian efisiensi ini telah dilakukan Badan Anggaran DPRD Banjarmasin bersama tim anggaran pemerintah Kota Banjarmasin dalam penyusunan APBD 2025. Anggaran nang dikurangin disesuaikan dengan instruksi Presiden atau pemerintah pusat nang akan diikuti serta ditindaklanjuti. Karena program efisiensi ini sangatlah bagus lantaran duit tersebut kada hilang tapi digeser keperluannya ke program nang lain. Demikian dipadahakan Ketua DPRD Banjarmasin, Rikfal Fahruri, wayah ditakuni Prima TV usai gelaran berbuka puasa bersama di kantor DPRD Banjarmasin malam Jumat 13 Maret 2025. Pasti apa yang menjadi instruksi Presiden oleh pemerintah pusat itu akan kita ikuti dan kita tindak lanjuti. Kemudian sebenarnya kan program efisiensi ini bagus, artinya uang itu tidak hilang, hanya saja uang itu tergantikan dengan program yang lain sehingga tidak mengurangi dari, mungkin ada penyesuaian sedikit ya, karena ada beberapa dana pusat itu yang memang dinolkan, nah, tapi tidak banyak, tidak terlalu berpengaruh banyak terhadap pembangunan di Kota Banjarmasin. Politisi Partai Golkar ini pun menyatakan ada beberapa program nang akan dikurangi, salah satunya perjalanan dinas nang diharapkan kada akan berpengaruh pada kunjungan kerja dalam rangka pembahasan rancangan peraturan daerah. Pasti kalau perjalanan dinas kan kita pasti mengurangi, kemudian juga kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan pileg itu kita kurangi juga. Kalau perjalanan dinas itu sesuai dengan instruksi tertulis dari Presiden. Nah, kemudian, apa namanya, kegiatan-kegiatan lain juga pasti kita kurangi. Ya, kalau untuk pansus pastinya kan akan berpengaruh juga. Cuma nanti tergantung urgensinya kita. Jadi sejauh mana urgen kita terhadap kegiatan tersebut. Misalnya pansus. Karena kalau bagaimanapun juga itu juga nanti akan berkaitan dengan kita mengatur dari peraturan daerah itu seperti itu. Rikfal Fahruri menyatakan efisiensi anggaran ini tentunya sangat bermanfaat lantaran duitnya bisa dipergunakan gasan program nang diperlukan serta menyentuh warga.